ကျွန်တော်တို့ကလီစော်ပါအကျယ်ရခိုင်အစီအစဉ်ကနေကရိုဆိုပါရီဒီအစီအစဉ်ကိုနရိဇာသတင်းဌာနကနေတောင်ဆက်ပြနေစော်ပါအကျွန်အီးမေးလ်ခိုင်ပါ ຈົ່ງມະພໍລາທີ່ເປຈင်ຊີນີເວກວາມຣູນີກະອະຄິແຄນປິညာຈົ່ງທີ່ໂກແປນລູພ້ອງແລະໄລປາຣີຣາອຸມຣູຍິນຈິມົງນິເມໂກຢູນິສໂກກະບາອຸມເນໄຊຣອນ NLD အစိုးရလက်ထက်ကဖဲသိမ်းထားကြရီလန်ဒဒအုံပုခါတီကောက်ခင်ရီတိုဂေတီကိုလက်ရှိနာစကကောင်စီလက်ထက်မှာပြန်လို့ဖုံးပြီးရခိုင်ပင်နယ်ခြေကလန်ဒဒစီကူကိုဖေသာတီကောက်ခင်လာဖို့စီစဉ်နေပါရီရခိုင်ပင်နယ်အတွင်းကလန်ဒဒစီကူကိုအကူပိုင်ဖေသာတီကောက်ခင်နိုင်ဖို့အတွက်ပေထောင်စုအဆုံးကိုစာတောင်းထားရီလို့ရခိုင်ပင်နယ်ကောင်စီပရိုဗေးဆိုကွန်ရာရီလို့ဦးလာသိန်းကပြောဆိုပါရီငွေကြေးကောက်ခင်
Alwenga, Jotin Sisirigay Apawan, Rakaibini Ale Bine Tangbanga, Nira Siku Pawani Mari. Ago Shema, Lentada Atom Brugadi Kaukembo Makempogo, Sinzaniri Asama Bishi Brigade, Zaniyama Kaukembole Susagadoge, Pretal Zune Ninani Brigade, Pretal Zugadoge, Oguti to Kule Akrama Prentinglo, Ula Tinga Prosovari. Rakaibinima, Lentada Atom Bruga Gagritigo Kaukanai Bordo, Brigari Noa Bala Patama Beko, Pinya Bigala Aprek them every gay. Noa Bala Dudia Be Adoma Satan Kaukan La Polo, Salori Wengri Tana, Len Uzi Tanaga, Noa Bala Asobai Ma Tokran Kinya Kabigay, Ago Shinti Kaukan Komishi Nima. Rema Tanangelon Lentada Gagriti Kaukanri Gapon Tunra Jogo, Brigari NLD Asura Leteka Petting Taka Gili. Leshi Nangedo Anara Utari, Nasaka Kongsiga, Lentada Atom Bruka Kaukanri Gatigo Brain Form Brigade, Brain Lo Kaukanbo 16 Isolate Prepari. Bangladesh Brema Nize Kondiri Gay Brain Form Brigade now, Rebong Lisi Jordan, American Dollar Northern Jordan, Brema Pekani Kompi City Go, Bangladesh Go Dampon and Kabari. Saturday, Mongol Nize Kongdiri second Nakuga, Kongdi Mubrenu Saton Kari, Abdobala Sikha Renigani, Noa Balan the second Reni Eti, Rema Peka Kongpi Si Tongpuri Pamanaso, Susuba American Dollar Northern Jordan Bushi Rilu, Rakan Brini Kongdi Nese Mulemu Longe Shamya Ata, Atritri Adonri Mu Uaonga Probari, Ayonga Talago American Dollar Nathan Jor Shikagile, Leshima, Aguba American Dollar Northern Jordi Kongdi Nankari Adro, နေဇဲကုန်သွေးရေးစာတိုးတက်မှုရှိပြီလို့ဥက္ကဋ္ဌကဆက်ပြောပါရီကုန်စည်တောင်ပေါ်ရာမှာစိတ်တွေ့ရှိမောင်းငယ်နေဇဲကုန်သွေးရေးကနေအမေရိကန်ဒေါ်လာ3000ကျော်နဲ့မောင်တော့နေဇဲကုန်သွေးရေးကနေဒေါ်လာ2000လောက်ကုန်သွေးနိုင်ခရီလို့သိရပါရီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကမြန်မာဘက်ကိုတောင်းသွန်းကုန်ကားတော့ကြီးအမေရိကန်ဒေါ်လာ2000ခွေးကျော်ရှိခရီလို့သိရပါရီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နေဇဲကုန်သွေးရေးလင်
ရခိုင်ပြည်နယ်အခြေကကျောင်းမဖော်ရာတင်ပြခြင်းရှိနေပြီးဂွမ်မြို့နယ်ကအခရိုင်ခဲပညာထက်တဲ့ကျောင်းတွေကိုပြန်လုပ်ဖွင့်လဲလိုက်ပါရီဂွမ်မြို့နယ်မှာအခရိုင်ခဲပညာကျောင်းပေါင်း 300 လေးစီကျော်ရှိပြီးကျောင်းသားကျောင်းသူငေါထောင်ရှယ်ရာ 300 ခောက်စီရောက်ရှိရလို့သိရပါရီ ရခိုင်ပြည်နယ်အပါအဝမြန်မာနိုင်ငံကကြောင်းတီကိုနိုဝင်ဘာလတရနေ့ကစတင်ဖွင့်လှစ်ခဲ့ကလေးဂွမ်မြို့နယ်မှာကိုဗစ်ကူးစက်မှုနှုန်းမှုနေတဲ့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းကမြို့နယ်ပေါင်း 4,500
Rene Kubin 19 Tin Show Rene, Arivo Dumperi Comedy Guy Topin Tari Saran Rati Yavari Rakai Brini Atomadogi, Dizavala Narenima, Saipima Dia, Tendrima Dia, Quamruma Dia, Putrishi Kagili, Rakai Dabini Lumati, Sumri Lutia Limashi Karibai, Sirum Dera Kutani Ari Lugali, Nasinga Yarajan Shia Petilu Tishiavari. ရခိုင်တတော်အေအေနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့တရာနေဖက်စီတရာဆွေးဆိုခံထားရရီလူတရာကျော်အထိမှာတုံးစီခေါရအမုံကိုရုတ်သိမ့်ပြီးဖို့အကရန်ဖက်မှုတိုက်ဖက်ရေးဘဟုကောမဒီကိုပြင်းနေကောင်စီကတောင်းပန်ထားရီလူဆိုပါရီရခိုင်တတော်အေအေနဲ့ဆက်ဆက်ရီဆိုပြီးကအကရန်ဖက်မှုပုံမှန်နဲ့ဖက်စီခံထားရရီလူတရာနဲ့စီတော်အထိကတုံးစီခေါရရေးအမုံကိုရုတ်သိမ့်ပြီးဖို့အတွက်အကရန်ပမှုတိုက်ဖက်ရေးဘဟုကောမဒီကိုပ
ပြင်းနေကောင်စီပရိတ်စုခွန်ရှိသူပြင်းနေဥပဒေချုပ်ဥလာတင်ကနရင်စရာတရုံးဌာနကိုပြောပါရီလောလောဆယ်တော့အကျံပဲဘူကနေပြန်ကြားကြဖို့စောင့်နေတယ်အရာလို့ရှိရင်တော့တရားရုံးတွေကိုအိစာနဲ့အတူလူသိမ်းလာကိုပြေးပို့လိုက်ရင်တော့အမှုကပြီးသွားမှာပေါ့နော်အမှုရုတ်သိမ်းပြီးပို့တောင်ပြထားတဲ့တုံးစီခရောက်ရောက်ထင်းမှာပါဝင်ရီလူဒီကတော့ကေဇာသူဇာဝဖိုက်တဲ့စုစုကိုဥလာတင်ကထုတ်ဖို့ပြောဆိုခါစမရှိခါပ
Tangrotima, a grave hamune to run Swissu cantarabri, Rakailumio to run the silo genshini diwilu diabari. The Rugule, Crosha Mashi, a crowd to divine, Prella Pipulu Erilo, Sibi Chandine Nangere, Chindadigo, Kuni Sarapini, Uwe Hanga Probari. Oh, General Gongo, Lutishine, Dilurigao, Lutin Ashin, Chadoma, Jan Navy. ကျွန်မဆိုရင်သုံးဆစ်၆ယောက်မဟုတ်ဘူးဗျာဂျန်နဲ့လူတွေအကုန်လုံးကလည်းသူတို့စီစီပြီးတော့အမြန်ဆုံးလှည့်ပေးဖို့လိုတယ်လို့ကျွန်တော်တို့မြင်နေဗျာဒီပိုင်းအကြေဖာမှုပုံမှန်ဒီနေ့ဒရာဆွေဆိုခန်းထားရပြီးကအမုံမဆုံးဖရာတိပေးထောင်ထင်းမှာနိုင်ရှိလာမြထင်းထင်းခန်းထားရပြီးလူဒီထင်းမှာမရာဦးနူးနေလာကရောတန်းနဲ့စီသုံးယောက်ပါဝင်ပါရီသူတို့ကဖန်စီထားစောကနိုင်ကျော်ရှင်ပြေဖိုက်တဲ့အတွ
Nini will say that just anybody. Jamai and Yamali will don't send a child out to my body, Shemade. Nemes and Lily, drown little Lopiga, Balo, Jamai, don't so worry. Turo among Godogi, Dizimala don't running us like the character I young mass like Sikha Biggie. Dizomala Sikanarani go, Taylor Yungshin Library. Rakan Binima, Ines has a race of Biggie, the Rasis who can't hurry Ludi Tigan to Shogo. A good night, ma, don't ring that dial up, pick up your prickly. Lubong the Rajo Lauka, Tong Tima, Jeshini, the way done, Turoko, Brain, let be rego. Mita Suti, Lu O'Corre, down sooning get the Ludine, Tudo Ishini, diga, a good bite down sooning gets of Pribari, a joint and a Josoba. Mrau Yi Jimu Nimigo. Unesco Kaba Amway Naisaran Wanai Bo Odo Group Ani Re Achei Ma Jong Di Nemru Di Tadai Di Go Matu Pho Ke Bo Tam Lai Thari Kra Che Ga Tam Me Di Go Tu Pho Mu Di Sa Shi Ni Re Lo Ti Ya Ba Re Rau Yin Ji Mu Di Ta Go Unesco Kaba Amway Naisaran Wanai Bo Group Ani Shin Shi Hau Ni Re Ma Asa U Sao Lo So Di Shi Hau Ni Re Di Phaget Di Jong Di Muru Di Ne Ten Dai Di Go Tu Pho So Di Ma Lo Ke Bo Tam Lai Ni Re Kra Che Ga She hung in Mritiga, Tangung Tang Dentigo, Sala two pony brigade, Mriti told you Muti Shini Re Luthi Rabare. Deep I blown yes or re, Mrau Piasis one at Dudu Yellow, Mrau Mro She hung among night, thinking some shall re away Okata, Docking Thanga Probare. Miawa, Tang Ego, I read it had a new feed at the car, and it down me this about what the time is. Tang Ego to read on my toilet and meeting that Jolie will pull like their car jarro. Miau Mio Tisau, Takulon Piapa. ตามแม่แล้วเวอุบลยะอายุจุแม่จุบ่ชื่อแต่กระจังหมดแล้วอะกูอาเนี่ยจะบ่ชื่อเดียวมาลูเวซีเปิ้มบ่มีอยู่จุลอย่างแล้วล่ะสิมาเลยมราอุมรุชีห้องยินจีมูนิมรีกาตองพรุซีอนามาชีเรตองเมดิโกตู้อยู่มุงดีซาชีนิเรโลดีตาแค่ดีกาปรอบาเรมราอุมรุซอระไคมรอมมอซาลีเซโกซาไนปองตองรางาซีจอนเนไซตีชีห้องมรุดอกีตะคูไพปรีเกตองกงตองเดดีทามาเลซีดีปะโทดีจงมรุโรตีเนปรีนานิเรระไคโรอีชีห้องมรุดอกูเลไพปาเร
Mraumruma, Mritu Pomundi Makrakana, Prime Riado, Tang Digo, Mritu Lura Ritang, Mritu Lumara Ritang Subrigi, Quigra Tapu Lu Edilu, Mraumrokin, Guzo Twinga Taubra Prosu Library. That don't be so room, Mintu Kuni down. Zaniagaro to Lumarai, Onsago. Simacha, Lubiago, Mogan, Ojalimatua, Shalimatua, Provo, or Kulimabi. Alaga Shanshan Garema Sham Yagabi Mingoza Patanago Peshambo Daga Fion in Jimu and we make me manage Mosaiciman in Chavalego. And I so Alasagaba on the Oinga Uso Miguel, Mosaiciman in Pungushakare. Yam Mosaiciman in Yansun County Puavo. Yon by Mri to you, Montigo, Raumro Apawan, Ruana Penway Jonga, Tang Denti Male, Sibori Long and Shotine, did I get to show Los Hounding get a loti rabari? Mraum Roma, Rimrous and Iko, Lachi Ashanti, Atesha Paolo Lomashi the Riado, Shigang Murdo Yi Jongti, Murune Ratima, Lune in Dito Shira Ripai, Tangri to Brigim, Riposo di Shila Gete, Lulati Takediga Sobari. Mraum Roma, Tang Lissing Arm Lau Shibrigi, Aguba and Shihan among Nighty Shiri Titatima, Tangong Tang Dentigo, Mre to Yuni Muapo, Tang and Shidoti and Hine, Lumore a Crane Ground. Dini Ashinti, a real you pre shopping nice or the Zongdrama City Lo, Dida Candia Probari, a dream rain or came back. Did a bear, a general razor at the Don Tanaga don't say the Rakan is in the Mabon Brison Waya, some yoke issue up be cagetti, me papri to Nico Manomadi on Wojizum Yagi Tomari, now the Ben Mali bring loss on Dugabami.